بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахана, иншааллахӀ, тӀаьххьара дарс йийр ю вай окху жайни чохьа. И Ахькаму султӀания олуш долу жайни чохьа. И тӀаккха окху чохьа цхьадолу хӀуманаш вай дехьа, шариатский политика юьйцуш, Ибн Таймия жайна дуьйцучу хенахьа, вай цхьадолу дийцина долу хӀуманаш ас юха хьеха ца дира окху чохьа. Иза, масалан, гӀуданши, чӀиранши, тӀаккха кхин хӀун дара? И, масалан, и цхьацца преступлениш лелаярий, масалан, то есть и оцунах наказаниш, къаьркъа малар, кхидерг, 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 и мел дерг а, ас Ӏаддитан окху чохьа вай цхьаза дийцан дера иза. ТӀаккха и цул тӀаьхьа окху чохьа, Ахькаму султӀания чохьа Мавардис тӀаьххьара хьахош дерг хӀун ду? Иза исламский полици ахькамаш ду. То есть исламский полици ахькамаша иза хьисбат олу цунах или амр бил маъруф олу цунах. Цхьайолу пачхьалкхашкахьа порядок лелош йолу полици олу цунах, цхьайолчу меттехьа дика дерг де олуш йолу полици олу цунах, цхьайолчу меттехьа хьисбат олу цунах, хьисбата иштта цунаха маьӀна долуш хӀума ду иза. ТӀаккха и ша, и хьисбат, и исламский полици, Дала Къуръан чохьа вайга, то есть дика дерг де олуш, вон дерг ма де олуш, и Дала вайна дина амр ду иза. То есть Дала Къуръан чохь: «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر», аьлла вайга Дала. То есть хуьлийла шу, шун юкъера цхьа тоба хуьлийла, диканиг де олуш, вон дерг ма де олуш аьлла, Дала шу уггара гӀолехь йолу уммат яра боху Дала ша кхоьллина йолу. То есть и тоба юкъахь йолу дера, и тоба юкъахь йолу дера, то есть дика дерг вай де олуш долу дела, вон дерг ма де олуш вай долу дела. ТӀаккха цунаха Дала вайга и ахькамаша, то есть и болх ларбе боху вайга. ТӀаккха хӀора бусулба саги хьакъ ду иза. ХӀора бусулба саги хьакъ ду дика дерг де алар, вон дерг ма де алар. Иза цунна тӀаьхьа ду иза. Амма цунна оцу бусулба саганний, окху вай юьйцучул, масалан, окху полицинний юкъахь разница хӀун ю, яра полици, или, масалан, яра отдел, иза паччахьо дӀахӀоттийна отдел ю яра. То есть паччахьо уполномочить бина дӀахӀиттина нах бу ерш, и болх бе аьлла. То есть уьш хуьлуш бу, уьш хила безаш бу, уьш хилла а бу уьш массо а хенахьа. И цундела Ӏелимаш наха олу, хӀинца, масалан, царний и кхидӀа болуш болу бусулбачу нахана юкъахь хӀун башхалла ю? То есть ерш а дика дерг де олуш бу, вуьш а дика дерг де бохуш бу. Кхузахьа Ӏелимаш наха хьахдина, иза, масалан, уггар хьалха яра паччахьо хӀоттийна ву, вукхунна тӀе паччахьо тӀедиллина дац иза. Паччахьо тӀедиллина дац, цундела вукхунна фарз кифая ду, дика дерг де алар, бусулба сагана. А кхарна фарз Ӏайн ду иза. То есть окху полици юкъахь болх беш болуш нахана уже фарз Ӏайн хуьлуш ду, дика дерг де алар, вон дерг ма де алар. ТӀаккха и цул тӀаьхьа, масалан, яра хӀинца и полици юкъахь болх беш волу саг, иза кхин болх лелабан йиш йолуш вац иза. То есть он кхечанахьа, то есть отвлекаться дан йиш яц цунна, иза цунна болх бу, и аманат кхочушдан дезаш ву иза. И цундела, то есть шен хьакъ хьаоьцуш, то есть Ӏедалера зарплата хьаоьцуш болх беш ву, и цундела бакъо яц цунна и болх Ӏадда биттина кхин хӀума леладан, масалан, оцу балхана новкъарло еш долу. Цул тӀаьхьа, масалан, и кхин хӀун башхалла ю олу цара иза, хӀинца простой сага, масалан, цхьаммо шена гӀо де аьлла, я, масалан, кхайкхина, вига а вигана цхьаьнца, масалан, цхьа болх бан, вале, дӀо зина деш, цхьаъ каравай хьожавайша аьлла вахана, кхечунна тӀе а гӀуьттина ваха йиш яц бусулба саги, масалан. Яра уже акхера болх бу иза. И цундела, хӀинца, масалан, иштта хӀума тусаделлехьа, бусулба саго окху нахе олуш ду иза. Окху нахе олуш ду, вукхаьрга олуш ду, простой бусулбачу нахе олуш дац цо иза. Кхера болх иза болу дела. То есть акхарна уже, муха оцу, акхера балханна уже цхьа юкъе гӀертар хуьлу иза. ТӀаккха и, масалан, юха кхин хӀун башхалла ю, яра, масалан, И шега, хӀинца, окхуьнга цхьаммо гӀо доьху, хӀинца полици юкъахь болх беш волу саго олу-кх соьга, масалан, телефон, со болх беш ву оцу полици юкъахь, телефон туху соьга олу, масалан, иштта хьайнех хьал ду кхузахь, ван везар, хьажа везар аьлча, со уже ваха веза, суна тӀехь ваджиб ду. Бусулба сагана, простой волуш волу бусулба сагана иштта тӀехь ваджиб дац иза суна санна, масалан. ТӀаккха, то есть, как бы, цхьа расследование эр дуй вай, масалан, цхьа хӀума тусаделча. ТӀаккха оцу полици юкъахь болх беш болчу нехан и хӀума леха йиш ю. То есть и мункарлош ю, хӀинца да, нахана юкъахь къинош дерг, кхидерг, кхидерг, и хӀума леха йиш ю. Простой бусулба саге и хӀума леха йиш яц. То есть он может наблюдать, следить, хьажа а хьожуш, масалан, то есть порядок нарушать еш ю, яц и так далее. То есть хьажа а хьожуш, и кегадан йиш ю цунна. Вайна ма хаара, простой бусулба саге и хӀума кегадан йиш яц, то есть цхьанна тӀехь следить деш, и хӀуманаш леладан бакъо яц цунна. ТӀаккха кхузахь окху накъостий шен белхалой лаца а йиш ю, шен гӀоьнчеш лаца а йиш ю, тӀаккха и, масалан, шена мел оьшу гӀо лаха а йиш ю окхунна, иза, масалан, бусулба саго лелош доцуш дерг ду иза, масалан. ТӀаккха и окху сагана гӀуда ваха йиш ю. То есть полици болх беш волу сага гӀуда ваха йиш ю. ГӀуда, масалан, бусулба саге гӀуда ваха йиш яц, кхечу саге, масалан. А окхунна гӀуда ваха йиш ю, масалан, там, ламаз ца деш, ламазе ца воьдуш, масалан, я цхьа шортигаш лелош хуьлу, кхидерг. То есть нахана юкъахь долуш долу мункарлонаш хуьлийла уьш, я Ӏибадат хьокъехь хуьлийла иза. Иштта, иза окху полици болх беш волчу сага Ӏалашо ю иза. Хьадде йиш яц цунна, гӀуда ваха йиш ю. То есть именно хьукме, шариатский хьукме хьалакхочуш йолу цо наказание еш хилча, уже цо суде дӀадехьавоккху цо иза. А кхузахь, масалан, просто таӀзир йича, гӀуда тоьхча тӀера долуш делахь, гӀуда туху цунна бакъо ю олу Ӏеламнаха. ТӀаккха и, масалан, иза окху накъостий, масалан, ша амр бил маъруф, нахе дика дерг де алар, вон дерг ма де алар тӀехь Ӏедалера ахча деха йиш ю окху саге. То есть полици юкъахь болх беш волчунна. Амма бусулба саге бакъо яц иза. То есть со дика дерг де бохуш ву, суна ахча ло баха йиш яц Ӏедале, масалан. ТӀаккха Ӏеламнаха олу кхин и полици юкъахь болх беш волу сага, иза, масалан, иджтихӀад дан йиш йолуш ву боху. То есть иджтихӀад бохург хӀун ду? То есть къа а хьегна, масалан, Ӏурфан царна доьзна долу хӀума. ХӀинца, масалан, Ӏурфан царна догӀуш, хӀинца вайн нахана юкъахь Ӏадат царна догӀуш доцуш долу хӀума лелош цхьаъ валехь, масалан, и саг сацо йиш ю цунна. То есть оцу хӀуманна тӀехь иджтихӀад дина, хӀинца оцу Ӏурфан царна догӀуш ду я дац аьлла дуста а дуьстина, инкарло ян йиш йолуш ву иза. Инкарло ян йиш йолуш ву, я, масалан, базар царна доьзна долу хӀума ду. Цхьа ваха, масалан, Ӏурф, Ӏадат царна догӀуш доцуш йолу метте цхьанхьа вахийна цхьаъ, масалан, хӀума йохка. Я, масалан, я меттиг цхьа некъа тӀе вахийна и так далее. Иштта меттехь шен, ша волчу меттехь лелаш долуш долу хӀуманна царна догӀуш доцуш долу хӀума сацо йиш йолуш ву иза. Иза, масалан, порядке царна доьзна хуьлийла иза, я Ӏибадат царна доьзна хуьлийла иза, башхалла яц, я духар царна доьзна хуьлахь а. ТӀаккха и единственное, Ӏеламнахана юкъахь къовсам баьлларг хӀун ду, иза шен мазхӀаб тӀе саг вийш юй цунна яц аьлла. Цу тӀехь разногласие ю Ӏеламнаха. То есть, иза, масалан, вай ШафиӀи мазхӀабехь ду, вай ШафиӀи мазхӀаб лелош, как бы, официально государственный мазхӀаб ШафиӀи хуьлуьйту вай, тӀаккха иза хилча, масалан, Хьанафи мазхӀабехь цхьаъ веана, шен ламаз деш ву, масалан, куьйгаш Ӏахецна, я, масалан, цхьа духар ду цигахь башхалла йолуш, кхидерг, кхидерг, иштта долуш долу хӀума, масалан, цунна инкарло я йиш ю, я яц аьлла, цу тӀехь Ӏеламнехан къовсам бу, масалан, фитан ца далийта, кхидерг дан Ӏаддитича гӀоле ду аьлла цхьаболчара, и нахана юкъахь йолуш йолу порядок гал ца ялийта, наоборот, цунна иза дан йиш ю аьлла, и амра, то есть шен мазхӀаб царна догӀучу агӀор. Иштта хьал ду, масалан, и ша исламский, то есть и полици, то есть амр бил маъруф деш болу нах, уьш ша муха дийча судейский, хӀинца и кхел еш болчу нахе дӀа ца кхочу уьш. Я, то есть церан иштта полномочиш яц церан, то есть кхел ца йо цара нахана юкъахь. Кхел ян езаш волу саг, масалан, цара уже кхеле дехьавоккху цара, то есть суде дехьавоккху цара. Цара перенаправить во цара иза. ТӀаккха башхало ю оцу, масалан, оцу кхелланий, окху наханий юкъахь. Акхар кхеллане ца кхочуш долу хӀуманаш дуй, уьш ду кхара лелош дерш. То есть, масалан, даже нахана юкъахь цхьа къовсам баьлла-кх, масалан, там, именно цхьа керта къовсам, цхьа хӀума ца, просто къовсам баьлла-кх, дов даьлла-кх, эр дуй вай. И дов даьлча боьлхуш берш йорш бу, судья ма вац, и дов даьлча ваха а воьдий царна юкъахь разборка еш верг. Именно дов даьлча, цхьа хӀума къевсча, масалан, цхьана мохь хьаькхна, цхьаммо цхьа шен йоӀана тоьхна, кхидерг дина, иштта меттехь, то есть и порядок ларош, эр дуй вай, и нахана юкъахь долуш долу низам лардеш болу нах йорш бу. И цундела, хӀинца, масалан, Цхьаммо тоьхна, шен йоӀана тоьхна, я вешана тоьхна, масалан, я дов даьлла арахь цхьа летта. И иштта хьал, масалан, цхьа чӀир екъа езаш, я цхьа чӀогӀа, масалан, хӀан-хӀа, илла-билла со суде вер ву бохуш болу нах-м, цхьа хьакъ далахь цу юкъахь де доккхур ду. Амма цхьа гӀуда тоьхна, я просто цхьа нахана юкъахь маршо бина, дӀадерзадан йиш йолуш долу хӀума кхара дӀадерзош ду. То есть и хӀума наха царна на самом деле цара беш болу боккха болх бу цара беш берг. Оьшуш нах а бу уьш. Оьшуш нах бу, оьшуш отдел ю иза, ца хилча йиш йоцуш отдел ю иза. ТӀаккха юха, хӀинца, масалан, иша, хӀинца и суд юй, судди болх облегчить беш, болх бу кхара беш берг. То есть паччахьан болх облегчить бо кхара, то есть юьртден, эмиран болх облегчить бо цара, и, масалан, и къеда вуй, масалан, къедан болх а атта боккху цара. ХӀунда аьлча цаьрга дӀа ца кхачийча долу дуккха а хӀума, дӀа ца кхачийча долу дуккха а хӀума билгалдоккху цара. И билгалдоккхий, цаьрга иза хьала ца айдалуьйтуш, масалан, цхьа хуьлу-кх цхьа базарш санна, цхьа зударий цхьа къамелаш, зудариш вовшах багале ярий, цхьа кӀезиг-мезиг хӀуманаш хуьлу-кх, масалан, цхьа дуьйлуш. Суде ца кхочу уьш, но цхьана агӀор решить дан дезаш хуьлу-кх уьш. Оцу и белхаш а кхара беш бу. И белхаш а кхара беш бу, а кхара телефон хьа а тухий, иза кхара йистйоху. Цундела иза, и кхера болх хуьлуш бу иза. Ткъа ша и амр бил маъруф, амр бил маъруф ма ша дика дерг де алар дац, иза вай хьалха хьахдира иза мелла, и амр бил маъруф кхаа тайпана хуьлуш ду иза. То есть Делан хьакъ ду амр бил маъруф цу тӀехь дан дезаш. Цул тӀаьхьа нехан хьакъ ду, и Делан а, нехан а ший и хьакъ юкъа доьдуш агӀо а ю. То есть иза, масалан, хӀинца Делан хьакъ муха хуьлу? ХӀинца жамаӀат ламаз, я рузбан ламаз, рузба ламаз дӀахӀоттош яц цхьа целый юрт, масалан. Я, масалан, жамаӀат ламаз дӀахӀоттош яц целый юрт, масалан. Я азан деш яц-кх иза. То есть Делан хьакъ ду иза. Делан хьакъ ду, вай Ӏибадат ду иза, вай дин ду иза, Делан хьакъ ду иза. ТӀаккха иштта меттехь ерш бу и болх беш берш. То есть и полици ю и болх беш. ДӀа а боьлху, царна даӀват до, кхайкхабо, хӀун бахьана ду хьожа, кхидерг, кхидерг, то есть цаьрца болх беш берш ерш бу. ТӀаккха цундела, то есть цаьрга дан дезаш делахь дойту цара и Ӏибадаташ, масалан, и дан дезаш дацахь а, масалан, рузба деш яц целый юрт. Цара олу, масалан, тхо 40 саг вовшах ца кхета, тхо ШафиӀи мазхабехь 40 саг веза рузба дан. 48 саг вовшах кхеташ вац тхан юьртахь олу, масалан, цара. ТӀаккха хьовса уьш, масалан, вовшах кхета, ца кхета, кхидерг, кхидерг хьовса, хьовса, дайта дезахь дойту цара, ца дайта дезахь хьа Ӏаддуьту цара, масалан. Иштта хьал ду, цундела иза а толлуш ду окха. То есть Делан хьакъ кхара толлуш ду дуьххьара, Ӏибадаташ царна доьзна долу, масалан, цуьнга дика дерг де олуш, то есть побуждать бо-кх цара. Дика дерг де олу цара, Ӏибадатан тӀе кхойкху-кх цара нах. И цул тӀаьхьа, масалан, нехан хьакъ ду. Нехан хьакъ ду, масалан, нехан хьакъ цхьа частный хуьлу, масалан, общий хуьлу. Общий дерг, масалан, юьртан царний цхьа связанный, масалан, юьртахь хи дӀадаьлла. Хи дӀадаьлла. Я, масалан, керт йоьгӀна, масалан, юьртий. Керт йоьгӀна. Ну, царна именно церан оцу нехан хьокъехь, оцу нахана оьшуш долу хӀума ду яра, и иза, масалан, тӀебоьлхий, и оцу хӀуманна йистйоккхуш берш ерш бу, масалан, цаьрга хьовса, хьовса, церан гӀоле хьовса, и церан хьал айдо цара, масалан, хӀинца цхьа юрт ю, масалан, крепость ю, крепость ца, керт йоьгӀна-кх, треснуть ца дина, масалан, и керта, масалан, мостагӀа генахь вац царна. Иштта меттехь, то есть уьш бита йиш йолуш бац, и церан хьал билгал деккхина, талла а тиллина, и болх, масалан, бан безаш берш ерш бу, масалан. То есть иза нехан хьакъ ду. ТӀаккха иза как бы общий хила йиш ю, частный хила йиш ю. То есть, масалан, цхьа, масалан, декхар хьалуш вац цхьаъ. Декхар хьалуш воцург, масалан, судьяна тӀеваха ца лаьа цунна, масалан, и судьяна тӀеваха лаьа, и цунна йистехь лаьа цунна, дӀа а води, полицига води, масалан. Окху уьш хьа иза дӀа а води, ле, кхунна ахча дӀало олу цара, масалан. ТӀаккха, ну, как бы кхерош санна хуьлу-кх иза дуй. То есть, Ӏедал царна вуьту-кх иза, то есть, суди ца вуьту, Ӏедал царна вуьту-кх иза. Ткъа иштта хьал ду, масалан, иза а шайга далаш дерг до цара. Далаш дерг до цара, саг хьалаца йиш ю церан, чувалла йиш ю церан, масалан, и так далее. Цундела иза оьшуш нах бу уьш на самом деле. Цул тӀаьхьа вай элира-кх, масалан, суде хьалдолу гӀуллакх, суде хьалдаьллачу тӀехь уже как бы необратимо хуьлу иза. Необратимо хуьлу, тӀаккха иза уже цунах цхьа йистехь кхеташ хуьлу, масалан, цхьа хьукм дан дезаш хуьлу. ТӀаккха, и, масалан, и Дела а, нехан а шинна агӀора связанный хьакъ долуш меттиг хуьлу, то есть АллахӀан хьукма ду цигахь связанный, и, но нахана зулма ду-кх цу юкъахь, масалан. ТӀаккха иза хила йиш йолуш ду, масалан, я цхьа боберан цхьа, масалан, зулам деш ву цхьа саг, масалан, шен куьг кӀелахь долуш долу боберан. Я, масалан, зуда, масалан, маре ца йогӀуьйтуш хьийзош ю цо шен йоӀ, масалан. Я, масалан, зуда шен Ӏиддат лара а ца деш, маре ян гӀерташ ю, масалан. Иштта хьал, то есть уже Делан хьукма ду цигахь хьакхалаш. И нехан хьакъ ду цигахь хьакхалаш. Иштта меттехь а йоьрш бу хьовш берш а, царна юкъахь барт бан, маслахьат дан, церан йист яккха а, гӀуда тоха оьшург гӀуда тоха а, иза а кхера болх бу. Яра дика дерг де алар дара, иштта вон дерг ма де алар, иштта кхаа декъалаш ду. То есть Делан хьакъ ду, масалан, Ӏибадат тӀехь, масалан, ламаз Ӏад дуьтуш волу саг там, я, масалан, я цхьа товш доцуш духар лелош волу саг, масалан, товш долу духар леладе, тӀаккха, я, масалан, Ӏибадат тӀехь, то есть цхьа хӀуманна тӀехь сов вуьйлуш ву-кх иза, масалан. Сов вуьйлуш валахь, иза ма де олу цо. То есть именно яра сацавар ду. Цхьа хӀуманца сов тӀехвуьйлуш волу саг вуй, Делан хьокъ тӀехь тӀехбуьйлуш нах хила ма хуьлий, бидӀаташ деш берш хуьлу, кхидерг хуьлу. Уьш совца а бо кхара, тӀаккха совнах лелош верг, совнах лелочуьнга дӀа а даккхий цара, гӀуда деш, гӀуда тухуш, човхавеш и так далее. ТӀаккха иштта нехан хьокъехь ду. То есть нехан хьокъехь, и, масалан, цхьа къинош летош саг хуьлу, хӀинца вай элира, дика дерг де алар, нехан хьокъехь иза цунна тӀехь ваджиб ду, и вон дерг ма де алар иштта ваджиб ду иза. То есть муьлхха цхьа къа хуьлахь, масалан, там, къаьркъа молуш ву, кхидерг деш ву, кхидерг деш ву, иза юхатухуш, царна хьехам беш, царна дарба деш, дарба дан оьшахь, наркотикашах, кхидерг, кхидерг, цундела иза а царна тӀехь ду иза. ТӀаккха, масалан, нахана юкъахь даьржина цхьа къинош хуьлу, масалан, то есть именно наха шайна юкъахь лелош йолу меттигаш ю, масалан, риба царний, масалан, связан долу хӀума. И риба царний даже и шиъ оьцург, юхкург шиъ реза валахь а, окху наха сацош ву аша шиъ. То есть акхара юхатухуш ву аша. Иштта и мел болу белхаш, то есть наха царний, то есть и арахь лелаш долу дахар дуй, даже арахь, чохь, то есть Ӏибадаташ царна связан дерг, нехан юкъаметтигаш ю, декхарш, кхидерг, эцарш, йоркарш, и цхьа суде хьалдалла я, суде хьалдалла я иза, то есть цунна цхьа Ӏалашо еш берш, царна гӀо деш берш, оцу къомаца царний Ӏаш берш, и церан гӀуллакхаша толлуш берш, ша мел болу и болх беш берш, я нах бу. И цундела нахана чӀогӀа оьшуш ду я хьал. ТӀаккха и кхеран болх а чӀогӀа оьшуш бу. Тахана вайн гуш ду, оха дуьнен тӀехь йолуш йолу мел йолу пачхьалкхера, и именно цергахь эшам чӀогӀа болу дела, керсто тоьхна дӀабаьхна уьш, то есть бац иштта болу нах. Тахана даже хӀинца Саудияхьа тӀаьхьара йисана яра и исламский полиция, то есть дика дерг де олуш берш. Уьш цара тоьхна дӀабеха, дӀа а къевлла полностью. Ткъа цхьайолу пачхьалкхашкахь хӀинца иштта тайпа хӀума дисана ду, цхьа порядок ларош, отдельная полиция хуьлу, то есть нахана юкъахь дов даьлча, цхьа кхидерг цара цхьа Ӏибадаташ царний цхьа Ӏам ца дуьйцу цара, хӀунда аьлча цаьргахь дин доцун дера. Но нахана юкъахь долуш долу иштта хӀуманаш решать деш полиция хӀинца а йолуш ю, цхьайолчу пачхьалкхашкахь, даже бусул пачхьалкхашкахь а, но и ша и хӀума, то есть полностью болх бечара и дӀадехкана, хӀунда аьлча вай шариӀатта де, шариӀатта цуьнан царний да яха лууш цхьа а пачхьалкх тахана кху дуьнен тӀехь яц. Цундела и хьал тишделла вай. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу, тӀаккха я жайна кху тӀехь коьрта вайна хьахдан эша аьлла долу хьахдина вай, ша мел дерг а, то есть шариӀатта, пачхьалкхаца царний, пачхьалкхаца, цуьнан царна цхьа уьйр йолуш долу мел долу хӀума хьахдича дика ду-кх аьлла, хӀинца простой бусулба нахана оьшу аьлла хеташ долу хӀума вай мел дерг хьахдина, кху тӀехь вай тахана, иншааллахӀ, тоам бийр бу, тахана вай яра жайна дӀадерзор ду. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.